John Paul Arangis and Berok on board. Rodel Tixon. Ayan, oy. Ayan na. Rock Samyo. Ayan, Pioke Alvarez, Dodong Sison, John Lloyd Arangis. And Airborne Open, final hit. Ayan, Bugoy Biogos, Rock Samyo, Berok on board. Tixon, ayan. John Lloyd Arangis, John Paul Arangis, Dodong Sison, Pioke Alvarez, Gio Ginon, and Badjao Hamyo, and Sumagaysay. Ayan, are bakbakan na gini, are kita na ng magagaling sa circuit diri sa South Cotabato. Ayan, oy, ayan na, John Paul Arangis. Ayan, John Paul Arangis, whole shot. Berok on board, pangalawa, Bog Samyo. Ayan, Bog Samyo, pangatlo, Pioke Alvarez. Ayan, oy, Diyong Sison. Grabe bakbakanay. Ayan, are, John Paul Arangis and Berok on board. Rodel Tixon. Ayan, oy. Ayan na. Rock Samyo. Ayan, Pioke Alvarez, Dodong Sison, John Lloyd Arangis, Sumagaysay. Are ya, bakbakana yun ang dalawa. Ayan, John Paul Arangis at Berok. Ayan, Bog Samyo. Oy, ari na, nag-triple na. Ayan, oy. Oy, ato man ang dalawa. Oy, ayan, si Berok na ang nanguna. Pangalawa na lang si John Paul Arangis. Oy, ayan na. Oh, ari, bakbakana yun ang duwa. Woo! Oy, ari na. Ayan, oy, Pog Samyo. Ayan, Pog Samyo, pangalawa pa rin. Pangatlo, Pioke Alvarez. Ayan, pang-apat na naman, Dodong Sison, pang-lima. Grabe bakbakanay. Hoy! Grabe yung bakbakanay, tatlo. Ayan, oh! Oh! Ara! Dikit-dikit lang. Uy, hari man ilang duwawa. Hari man, Bog Samyo, pangatlo na naman. Pioke Alvarez, pangapat, Dodong Sison, pang-lima. Hari na, gadikit na. Paristiyansanay lang sila. Parehas na yung power yung unit. Ari na, hala. Was-wasin John Paul. Ayan. Bis ka daw kapilit, puga. Puga John Paul daw, di na malagas. Power din kay Berok.
Ari man dalawa. Bog Samyo at Yoke Alvarez sa third spot. Fourth spot. Hoy, ari na, nag-triple na sila dalawa. Bog Samyo at Yoke Alvarez. Ara na. Hoy! Woo! Ara! Ara na! Ayan, John Paul na, nakuha na. Are, diskarteanay. Are ya. Woo! Ayan, John Paul na ang nanguna. Pangalawa na lang, pero ayan, nakuha agad sa inner. Ayan, hoy! Ayan, John Paul Arangis. Ayan, first, John Paul Arangis. Pero second, third, Bog Samyo, fourth, Yoke Alvarez, and fifth, Dodong Sison.